Нымӕцон ахуырады центр исы йӕхимӕ ног ахуырдзауты. Нымад у уӕлӕмхасӕн ахуырады инновацион фӕзуатыл. Сарӕзтой йӕ программированийы къабазы райрӕзтӕн. Ног IT-кубы ис ӕхсӕз профилон къабазы. Се хсӕн мобилон хъӕзтыты аразынад, виртуалон ӕцӕгдзинад ӕмӕ роботы программировани. Ахуыр кӕныны дзы ис сӕдӕгай ахуырдзауӕн. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Нымӕцон ахуырады IT-куб-центры ахуырдзаутӕ нырма бирӕ нӕй. Скъоладзаутӕ иутӕ кӕд фӕнд кӕнынц, уӕд иннӕтӕ программированийы къабазмӕ ныридӕгӕн се ргом аздӕхтой. Сты, компьютеримӕ ӕмхиц чи у ӕмӕ IT-кубмӕ фыццаг хатт чи ӕрбацыд, уыдон. Интересовало направление системное администрирование. Кӕддӕриддӕр мын цымыдисаг уыд системон администрировани. Райхалӕм, стӕй уӕд ӕмбырд кӕнӕм компьютертӕ. Куысты мидӕг рабӕрӕг кӕнӕм хъӕндзинӕдтӕ. Кӕд дзы исты сраст кӕнын фӕхъӕуы, уӕд ӕй ссарӕм ӕмӕ сраст кӕнӕм. Сывӕллӕттӕн фадат ис ног зонындзинӕдтӕ исын программированийы къабазы. Се хсӕн мобилон хъӕзтыты уӕлӕфтуантӕ аразын, виртуалон ӕцӕгдзинады уӕлӕфтуантӕ, роботты программировани. Ахуыргӕнджытӕ сӕ профилмӕ гӕсгӕ ахуыртӕ ацыдысты раззагдӕр компаниты. Будем работать в среде разработки, которая называется. Кусдзыстӕм Android студийы ӕмӕ фысдзыстӕм Java ӕвзагыл. Уый хауы программисттӕ ӕппӕты арӕхдӕр цы компьютерон ӕвзагӕй пайда кӕнынц, уыцы хыгъдмӕ. Курсыты фӕстӕ ахуырдзаутӕн фадат уыдзӕн сӕхи уӕлӕфтуантӕ аразын, зӕгъӕм, хъӕзтытӕ кӕнӕ ахуырады къабазӕн ахъаз уӕлӕфтуантӕ. Центры ахуыр кӕныны фадат ис 400 скъоладзауӕн, уый иу афӕдзмӕ. Ныр дӕр йӕ дуӕрттӕ сты гом. Курсытӕ сарӕзтой куыд астӕуккаг кълӕсты сывӕллӕттӕн, афтӕ хистӕркъласонтӕн дӕр. Сӕйрагдӕр, цы куыст кӕныс, ууыл у ӕнувыд. Сами знания ниоткуда не возьмутся. Зонындзинӕдтӕ сӕхӕдӕг нӕ фӕзындзысты, уымӕ гӕсгӕ нӕ программӕ дих кӕны фыццаг хатт программировани чи равзӕрста ӕмӕ арф зонындзинӕдтӕ райсын кӕй фӕнды, уыдоныл. Иуты дӕр ӕмӕ иннӕты дӕр нӕ бон у сцымыдис кӕнын. Уымӕй уӕлдай курсыты фӕстӕ скъоладзаутӕн ӕнцондӕр уыдзӕн уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ бахауын, цы дӕсныйад равзӕрстой, уымӕ гӕсгӕ. Брытъиаты Феликс, Галина Григорян, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.